Mae'n amser am stori cyn gwely ar app Amser Stori Cyw. Be am fynd am dro i'r fferm? Neu wrando ar stori amser bwyd bwlgi? Neu be am fynd i'r gofod efo'r criw? Dewisiad y stori ac yna fedri di ddarllen ar ben dy hun neu wrando arna i neu Catrin. Mae hi'n swnllid iawn yn Rhy Cyw heddiw. Ac mae yna gêm i'w chwarae ar ddiwedd bob stori. Ar ôl gorffan, mae'n amser diffodd y gola a chwtio i fyny tan nos fory, lle bydd stori arall yn aros amdanach chdi.